Kok sao. Kintu chwng to naio, chwng peaceful nainai borok rok. Kintu chwng bui bai jodi amtwi khaijak hwnkha khe, chwng soijo khai manya. Karon obo chini thani bo sombhob ya, chini thik bono. Chwng amtwi kuni no chwng bui bai topre topre khaijak maya chaya. Chaman twtwi chwng kintu amtwi khaijak maya chaya khe to 100 bar khai. Hwnkhe oro sob somoi amtwi choli tongo tabuk. Chini borok no kaisa case riwi daily daily continuation o case na bai ready wngwi tongo borok. Hwnkhe amo hai chwng dubo nukha chini oro tabuk daily 10-12 jona khai chwng court o thangwi hajira rima tongo. Hwnkhe obo chwng kuni no gosei manglak tai kisa jora nanai chwng tai gosei manglak ulo khai chwngno dus ta bai. Sakrok le kebo dukhu da mankha dukhu. Chwng kaisa khana kha chini ayang Khumtai o tabuk treatment choli tongo. Sorry, Khereng baro treatment choli tongo. Hwnkhe o to mal mata to onek khoti wngkha. Oboni chwng nailainai, salainai hinwi tongo, bahai khe tamo khaima nailaikha. Tabuk joto situation rok bo bahai choli tongo. Situation to tense wngwi tongo, area to tabuk obo tamo wngno ang bo to saimanya. Kintu omo hai jodi wng tongkhai to aboni daiboddo sabo wngnai bo. Police prosason tongo. Police prosason ni bwskango no tini o jaga o attack khaijagwi tongo. Police ulta borok no protection rwi tongo. Tamni bagwi tini o jaga protection, protection na khe bwkhwi rok thangwi ridi. Tangwi nwng tini takhuk Nirmal nogo thangwi mano protection na ba? Just question ta. Hwnkhe nwng police ki bono protection na ba tongwi tongna o jaga o? Police ulta niji phai attack khai phio. Omrok to totally tam hwnwi chwng police ni hwnwi niropekha ta chwng bujikha. Oboni dai, boni pura responsibility, police ni responsibility tongo o jaga. Tei chwng tabuk kok sanai SP khlaijak. Let's see. Naigen tamo. Amoni pore thaimalainai ta. Chini abo Takarjala Murabari hinjago. Wngkha to emne para bisingo khobjak thanga. Oh, nini mung kaisa sa. Ani bumung khe Kalpana Debbarma.